kawan sapagurauan, pacandu talang sarueh nan cinto saluang jo dendang. Yo istimewa kapado si pakajo tuan rumah, tungganai alek gurau kito pado malam ko. Kapundan Tuo Guguak Pariangan salaku tungganai gurau kito pado malam kini. Yo pado malam ko dalam rangka acara syukuran pernikahan anak kamanakan kito. Bagurau kito samalam suntuak sambia mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak dan melestarikan kesenian tradisi kito bagurau saluang jo dendang. Alhamdulillah, batamu kito pado malam kini basamo bintang-bintang dendang kito, ya, basamo pendendang-pendendang kito nan sadang viral bana sakini dari Kota Solok, Payokumbuah, dan tuan rumah kito Luak Nan Tuo Batusangka. Ado Sri Isdayanti, ya, ko dari Luak Nan Bunsu Payokumbuah dari Padang Data. Dan Ayu Anistra, tungganai gurau kito bana pado malam kini dari Guguak Pariangan. Dan dari tangah ko, bintang dendang kito nan sadang sangaik viral bana kini yo, Makson Pagan. Nan mawakili dari Kubuang Tigo Baleh ko ado Lia Amelia Cimel dari Simpang Rumbio, Solok ya, sarato tuan rumah kito sorang lai, Ocha. Nan ka malutok talang sarueh nampaknyo tungganai alek gurau kito bana, Mak MPK Sutan Rajo Endah. Salaku jurumudi gurau ambo sandiri Pak Ucarano. Dan pado malam ko gurau kito diiringi Kamina Musik Entertain dari Padang Panjang, Singgalang. Kito bakolaborasi saluang jo orgen, yo, basaluang dangdut istilah kito urang kini. Basamo DJ pemain orgen kito, pimpinan Kamina Musik sandiri, bule dari Singgalang. Jabalah samantaro kito manunggu nan lain datang, dek karano jarum loji balenong juo. Nak jan jo siang kito baabih hari, nak jan jo malam baabih minyak. Lah patuik biduak kito lahiakan, dan lah wakatunyo gurau kito mulai. Jo bismillah awalnyo kato, jo salam sambah kami anjuang, diangkek sambah dianjuang budi. Samulo jalo diserakkan, kanai kulari nan bapalun. Samulo kato kami sambahkan, disusun jari mintak ampun. Ampunkan kami dek niniak mamak nan gadang basa batuah, suluah bendang dalam nagari. Ka pai tampek batanyo, pulang ka tampek babarito. Kok kusuik ka manyalasaikan, jikok nyo karuah ka mampajaniah, kok tagak di laman nan panjang, ka pamenan mato nan duo, kok duduak di rumah nan gadang, ka ganti camin taruih. Aia janiah sayak jo landai, rang kampuang buliah kalazatan. Nan baibaraik kayu gadang di tangah koto. Baurek tunggang ka bumi, pucuak malepai awan ijau, barambuih angin silang sori, batang nan indak namuah rabah. Urek nan gadang tampek baselo, tampek rang duduak baandai-andai. Batang gadang tampek basanda, sandaran badia nan baratuih. Daun nan labek tampek balinduang. Tampek balinduang di hari paneh, tampek bataduah jikoknyo hujan. Tacelak tampaknyo jauah, tacogok tampaknyo ampia, nan babuah lamak dimakan, makanan rayaik di nagari. Baitu pulo alim ulama sarato jo cadiak pandai, urang nan cadiak candokio. Kok cadiaknyo buliah tampek batanyo, pandai nan buliah tampek baraja, duduaknyo rintang bacamin kitab, tagaknyo rintang bapituah. Salangkah turun dari janjang, nan bapantang babaliak suruik. Taruih kapado ibu-ibu kami, kaum bundo kanduang kito namokan. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, nan bak bungo dalam jambangan, hiasan korong jo kampuang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambuang puro pagangan kunci, cahayo rumah salindang dunia. Auih ka tampek mintak aia, litak ka bakeh mintak nasi. Padonyo malam samalam kini, pandangan jauah kito layangkan, pandangan dakek kito tukiakkan. Antah kok hari nan sadang elok, mungkin kutiko ko nan baiak. Sadang lamak-lamaknyo santan, bagai tangguli aianyo tabu. Ombak tanang angin salasai, hujan taduah badai pun hilang, di siko biduak kito lahiakan. Yo tagaklah mamak di kamudi, kami nak tagak di haluan, lauik nak samo kito adang. Nan baandai kato bida, gurindam caro kito di Minang, papatah luak nan tigo. Cancang taradaik jadi ukia, kato sapatah jadi matan, itulah kato sabananyo. Nyampang tak jadi kito balayia, ka lapuak sampan di tapian, pulau mananti kok arok sajo. Ndak jan tasuo nan bak kian, tipak dek kami urang pagurau. Dek lauik laweh ka kami adang, ombak nan gadang ka kami tundo. Dek kami pandayuang sajangka pena, mak kok sampan sadidi pinang. Galah saito kok tabanam, sampan sadidi kok jadi buiah, kok karam biduak kami tangah lautan, untuang ka mamak kami sandakan. Limbak nan baliak pado itu, nak salamaik biduak kami manyubarang manuju pulau nan dicinto. Tolong iriangi jo doa dek dunsanak dari balakang, baitu nyo pintak dari kami. Iyo manolah mamak dunsanak kasadonyo urang paguron nan elok ati, tunggak jalujo gaduang intan. Nak samo lai kito kambangkan, kito kayuah biduak ka muaro, nak ka taluak Talago Rindu, nak ka ulak Muaro Cinto, supayo bamedan kumpulan sayang. Sambah sujuik salam takzim mamintak kami ka nan basamo. Bujuaklah tangih nan taisak, ubekkan rindu dalam ati. Bagurau kito pado malam kini, ansua-ansua lah dunsanak bakandak lagu, ambiaklah pena jo karateh, mintaklah lagu nan taragak. Papueh bana kandak pado malam ko, tarago kito lai basuo. Iyo mandaki banyaklah kabuik, manurun tantang koto taratak, hari nan sadang tangah hari. Sambah sakitu kami sabuik, maafkan kami dek dunsanak, gurau saluang di siko kito mulai. Iyo sarupo nan biaso, ka calak-calak ka ganti asah, malakik tukang jolong tibo. Sambia kito manunggu dunsanak-dunsanak kito nan lain datang dan mananti lagu-lagu panaragan dunsanak kito, adaik di gurau tigo luak, yo main dah. Kito daki dulu jo Singgalang Induak dan DJ, bulek iriangi lansuang jo Singgalang Jaya, jo bismillah kito mulai. Sakali lai kapado tamu-tamu undangan kami, dunsanak-dunsanak kito, paguron nan baru tibo, nan masih di lua samo ka dalam kito duduak. Dan baitu pulo kapado rombongan paguron kito dari Agam, dari Bukittinggi, Bang Anton Dagang Sakato, alhamdulillah lah hadir pulo basamo kito pado malam kini. Yo, mamak kito Mak Rangkai dari Sabu. Yo, samo ka dalam kito duduak dan ansua-ansua lah dulu bakandak lagu. Anak arang guguak pariangan nan boi. Oi, lalai, oi. Tonang jadi lalai, ya lai, alalai. Cupak panduang rantang balanjuang, limak sukatan anak tigo, duaan lai tapakai di Minangkabau lai. Ai di manyo lai kini nyo, kini alai nan kanduang. Jo saluang salam kami anjuang nian, rila jo maaf kami mintak atuan, ayo ko jo jangkok kok tak lampau alai. Ai ari lah barimbang malam juo nan kanduang. Oi, baringin di pakan akai, mak, di muko kan tuan gari alai, tuan ai kan tuan gari alai, oi, di manyo kini yo, kini alai, tuan ai. Oi, dek aki lah samo baniai, mak, bagurau juo malam kini alai, tuan ai samalam kini alai, oi, ranggurai ninyo den, ninyo alai nan kanduang. Cubolah. Buleh. Sabalun kito ansua-ansua mangkek kartu permintaan.